Ok, subota, sad će negdje 11 sati, trenutno se nalazimo na otvaranju Nixa, prvog Nixa i to u Arena centru. Ovdje sam skupila svoje crkice, beauty blogerice, sad smo se sve našle, rekla su da će kasnije nekakvih pol sata. Idemo vidjeti kaj je unutra. Znači se pretpostavljam vazu. Ovdje smo napravili fotovu. Ajde, živjeli! Živjeli! I ako pokušaš doći do ružom, ne možeš? Ne možeš. Ali dobro, ja ću samo ovako proći kroz trgovinu čisto da vidite kolika je. Ne mogu vam općenito sad uopće pokazati više, jer su svi uglavnom sad nervira. Možda vi imaju to ono opće poznati da se govor. Pigmente, nažalost. Nema pigmenta. Ni šljokica, nažalost. To su dve velike stvari. Danas ili općenito? Danas. A danas? Dobijat ću to svakako, ali trenutno. Nakon mjesec dana, pa pogledajte, ko je tu? Pripremila sam je malo kao tapas. I zato kad fakat se nismo užasno dugo vidjeli, rekao ajde da ih malo da malo proslavimo. Inače ne bi ne došla kad smo čuli sa tapas spreman, onda evo nas. Jer ja sam nervna. Tako da imamo svi užasno puno svašta za pričat, prepričavati. Ako ih nagovori može i snimati video. Možda. Set? Pa moramo sutra radimo. Sutra radni dan. Mi nismo kao YouTube zvijezde, sutra radni dan. Da, mi imamo radno vrijeme. Mi imamo radno vrijeme, mi se moramo ujutro ustati, biti sveži. Zakaj se sad ne čujemo? Zato mijenam temperaturu. Ja bih htjela biti san, majica na tebi, da me imaš da si moj. Da te imam. Na sebi, ja bih htjela biti ta vodka sa stola, da me imaš da si... Gola, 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 gola. Nedjeljom navečer, Mina, Janček i ja u krevetu. Gle, svi troje smo u sivim trenirkama. Pa kad je siva boja jeseni. Janček, čitaj mi nešto. Izvini. Ne želim da se ovaj razgovor svede na to ko ima sjebani roditelj. Hajde da zaboravimo na sve i da idemo na brod. Da nosim rezervni kupač ili se kupamo goli. Pitala sam ga mazno. Znaš da on skinuo i taj koji sam imala na sebi i bacio me nazad na krevet. Vodili smo ljubav da zaboravimo na sve ono što nas tišti. Pogledaj sad, pokazivao mi je ka jedrenjaku, vidiš li? Pogledom sam tražila nešto, nisam znala šta. Odjednom sam ugledala novi naziv broda. Zlatnim slovima pisala je Vanilla Sky. Nikada više biti ovdje ti i ja. Mislim sam da ti više nisi dala da na kraju bili samo prozni. Lana, sve prihvatam, ali nikad više nema da smo bili prozni i u redu. Obećaj mi to. Zvučao iznervirano. Kako si to uopće i mogla da pomisliš kada si znala koliko sam te voleo, koliko te dalje volim? Taj deo nije bio sporan, mislila sam da znaš. Kratko jasno. Kaže Josipa da glavnu sinu. Forgetting Sarah Marshall. Maša Partija. Šta, Isus? Znači, Maša je upravo uključila Siri sa svojim intimnim dijelom tijela. Siri, what's up? Evo! Znači, to dolje je Mašino jedinstveno. No match pass. No match pass. Znači, zašto si single? Zato što ti Siri ne mene naći nikom. No match pass. Maši čak nisi. Znači, single for hashtag forever alone. Forever alone. To, znači, Siri ti je rekla forever alone. Drugi, 17.9. Ja ne znam što slijedi, gledam facu. Naučili si. Aj nešto pjevajte. A čekaj, kad je meni rođendan? Isuse. Čekaj, kad je ono bio surprise, ti si montirala. Kad smo bili ono Čekaj, vi mene zezate nakon svega. Nakon svega.
čekaj, vi mene zezate, pa rođendansko iznenađenje ste mi organizirali. Pa rođendansko... Ja se pravim. Pa rođendansko... Nakon svega, rođendansko iznenađenje ste mi organizirali. Kad mi je rođendan? Je 19. Dobro, 19. Ne bilo... Tako, ulić. Fenomenalno je ovo. Čekaj sam počeo na kompjuteru ili nešto. Uvijek sam birao ovako neke stvari Čemo mi od sad... prijatelja. Vodit ćemo tebi na maturu. Može. Da, idit ćemo mi na maturu. Koja vam je najdraža životinja? Pas. Pas. Vidra. Ali on mora biti drugačiji. On mora biti iznad. Zato što ću On mora biti poseban. ću kuću On sa svojim voli vidre. malim onim pond. Tu životom nisam čula da je neko rekao vidra. Vidre su tako... Ne, on mora biti kontraverzan. Jesi ti rekla kontraverza? Daj, cure, završao na našu, ja? Aha, kontraverzan. Okej, dobro, Kontraverza nije kontraverzan. kontraverza. Znači, ja sam rekla kontraverzan. Ipak sam odlučila kako ću prvo nanijeti krv,